Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Faradela. Saya dari Poltekkes Kemenkes Tanjung Pinang, jurusan D3 Keperawatan. Di sini saya akan menyampaikan tentang latihan batuk efektif. Sebelum memasuki latihan batuk efektif, apakah Anda tahu itu batuk efektif? Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Tujuan batuk efektif: yang pertama, mengeluarkan semua udara dari dalam paru-paru dan saluran nafas hingga menurunkan frekuensi sesak nafas. Yang kedua, menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Yang ketiga, melatih otot-otot pernapasan agar dapat mengeluarkan fungsi dengan baik. Dan yang terakhir, melatih klien agar terbiasa melakukan cara pernapasan dengan baik. Tujuan etika batuk efektif yaitu mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau droplets dan membuat kenyamanan pada orang di sekitarnya. Kebiasaan batuk yang salah. Yang pertama, tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum. Yang kedua, tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk dan bersin. Yang ketiga, membuang ludah batuk di sembarang tempat. Yang keempat, membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat. Yang kelima, tidak menggunakan masker saat flu atau batuk. Teknik batuk efektif. Pertama, anjurkan minum air hangat sebelum memulai batuk efektif. Kedua, atur posisi duduk dengan mencondongkan badan ke depan. Yang ketiga, tarik nafas dalam melalui hidung dan hembuskan melalui mulut sebanyak 4-5 kali. Yang keempat, pada tarikan nafas dalam yang terakhir, nafas ditahan selama 1-2 detik. Yang kelima, angkat bahu dan dada, dilonggarkan serta batukan dengan kuat dan spontan. Yang keenam, keluarkan dahak berulang kali sesuai kebutuhan. Dan yang terakhir, hindari batuk yang terlalu lama karena dapat menyebabkan kelelahan dan hipoksia. Baiklah, saya ucapkan terima kasih kepada yang telah menonton video saya. Semoga bermanfaat. Oh ya, jangan lupa jaga protokol kesehatan. Cuci tangan, jaga jarak, selalu memakai masker.